Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Di mana mangaramu tia-tia te dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent mari kita. Tapuji mari batana palwasok kita patupa. Acara Advent sa distrik untuk pelayan penuh waktu sa distrik Bekasion. Mau lihat pinuji madibata na palwason akadungan nami panitia kelompok 19 makubasi ulaunon niuluhon nya makpadita resort padita Helvin Bancin abdo akadunga padita rison niurupan nya akadunga parhalado tatangnya kon nasida margugu saut nasida macalo tohonanna tanga pala huwoto do pe maranga diga tikina marguru tu amat padita resort do ya teh alai mau lihat madi hamu macedengga saluhuna hamu kadongan hatani debatau jahan ni pestata sadarioni Mesia Lukas 2 ayat 14 hasanga pemadi debata di gijang damema di tanoon kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi amat cegat jangan cara tayat uji pe pace pekot jami taon hamu kadongan taboto do omma bahagian ni hata ni suruh-suruan tua kaparmahan di Bethlehem uju hatutubu ni tu hata Yesus di Bethlehem tongon ujui akka parmahani majaga pinahan nasida di Efrata dilehon debatado kehormatan tua kaparmahani gabe nama jalo parjulu majalo barita hatutubu ni tu hatai parjulu majalo barita naungro si palua tu portibio ima patuduhon keberpihakan ni debata tuaka kelompok masyarakat na marginal na dianggap kelas terbawah tu masyarakat na jut tersisihkan mereka mendapat kehormatan dalam perayaan Natal yang pertama. Hawa kadongan ido nang napinatulun itu hata Yesus alaulo tubuh di inganan nalea. Patuduhon solidaritas keberpihakan tu akka halak tu jol mana di portibion. Ai hita be halak nalea do hita. Dimulai memang di topa debatado hita tumiru rupana terus tu pangalahona kita memiliki imago di alai abolong mai dia bolok kojol mai ala ditutun mardosa nang membuat hasangapon ni debata dungi gabi madabu majol mai tu haliaun nasumalin gabi hatuban ni sibulis taboto do edde ni nanigubah ni amata John Newton ima na ngedehon yaka yana kota na kining na mamake angklungi ido Amazing Grace did not see that saved a wretch like me nin diguarido like me songo kita ima wretch ucaha di hata Inggris na lapatan na nina bajingan bedebah bangsat orang celaka dohita alami dosa. Tetapi untuk orang seperti itulah Allah mau menyatu raga berinkarnasi satohat dohot jolma patuduhon keberpihakan ni debata tua kanalea tu kaum marginal. Jalaido di patu hatta Yesus saliling dia kepakubasion nai gumodang ko perhatian na tuaka kelompok nasongoni. Jalaido disuruh tu hatta ulaut tadi napai mai ma ho karoro ni Kristus padua halihon mulo tajaha di Matius 25 ayat 40 nabi nahemuna tu sahalak anggiku na meton nama bahet tuau dui ai berdasarkan itu hita uhumon ni debata berapa maukah saudara bersahabat dengan anggiku saudaraku akka naleawan hawa kadongan omara laho parata-ratahon tohonata akan pinilit ni debata tohodo sudiru ruas ni huriatai ikon hobasat alai siap baritaon naing malam gumugo hita maniru tu hatta
namar suruh hitai asa taleho perhatian talehon pakobasion na ubalga na terutama na prioritas tua kahalak na met tu halak na leya tu kaum marginal tarlumubi tu hamu ka angginami na oposo ilihon nami do latihlah dirimu mulai siya kaposo omu melayani mangaleho perhatian na balga tu kaum marginal ujo poso hami rap doho amapadita dulu saribon na julu di kantor pusat masa do dihami istilah mabangun gereja na mergiling-giling minna. Gereja harus punya roda. Madok kuriai paditai sude parhaladoi ikko karuar rosianon mabua berita nauni tua kahala na di duruan tua kahala na di penjara na di rumah tahanan na di rumah sakit tua ka anak jalanan tu pemulung korban narkotika dengan kepada oda orang dengan HIV AIDS akan na di panti asuhan na hurang roh ado na asing. Ketika kita melakukan itu, disitulah Tuhan melakukan proses pembentukan bagi kita. Disitulah Tuhan melakukan proses pembentukan kepribadian kita menjadi orang yang semakin hari kita menjadi semakin berhati hamba. Tuhamu kelompok 10 sia teh tak kasih dan marageda ulau tanah terutama makubasi na di duruamma itu akan membuang sikap tuan, itu akan membuang sikap bosi dari kita. Tetapi kita dengan semakin kita memberi perhatian kepada mereka, itu membuat kita semakin mampu mengucap syukur, semakin mampu bersuka cita kemanapun dan dimanapun kita ditempatkan. Dan yang terutama, pelayanan seperti itu membentuk kepribadian kita, membentuk sebuah karakter yang baik di dalam diri kita, yaitu karakter ketulusan hati. Jalan di dok pepatah Cina bahwa ketulusan itu adalah sebuah raksasa kecil dalam diri kita yang membuat kita semakin kuat menghadapi semua tantangan. Rahamu kadongan bahagian ni tohonat tadu idakola na rata-rata hodwa umulu pasahati. Imana parjulu asa dijauhi ta saunari marhite pesta advenon asalam takas taleho perhatiata tuaka kelompok marginal songon na pinatu panidibata di pesta Natal na parjului. Alay na padua ho kamu kadongan marhite hatani suru-suruan non tutu parmahanod di paingot dosa dok portibion na kita saonari. Holat tu jahu bama patapasahat hamuliaon holat jahu bama si pasangapota. Nunga tabigi naking diliturgi paonokoni. Amata padita si marmata si cibitung orang melusosala nakung makatahoni. Toropado colma marusaho asamar mulia guarna. Segala usaha dilakukan banyak orang supaya dirinya semakin mulia. Terlumubi ditikitan waing dunia digital sudah menjadi ruang yang sangat terbuka luas bagi setiap orang untuk mencari kemuliaan dirinya. Gariada godak kalak nama bahe marmara dirina asal marmulia ibana HP gabe hamatian dujuk paksa. Alaidan wala akni hamu kadungan namasan wae. Ditikitau masa doporang nama munu ratusan ribu colma mengambil paksa nyawa orang. Masa do kejahatan pembunuhan nama buat hosani colma secara paksa. Praktek seperti itu adalah sebuah penghinaan, adalah sebuah pelecehan terhadap kemuliaan Tuhan.
Ai debatado na manopa jolma itu miru rupana tudus tu pangalahona, sehingga semua tindakan pengambilan paksa nyawa manusia adalah tindakan penghinaan, pengambilan secara paksa kemuliaan Tuhan. Lausido nang pengrusakan lingkungan debatado na manopai satikos na namamidja bohita na mengontrak gohita tanpa bayar di portibi na tainganyo, sehingga setiap pengrusakan terhadap lingkungan hidup adalah tindakan pelecehan terhadap kemuliaan Tuhan. Allah itu tu ngasih pata gabi pajagohu nama mijami siap pamijamani ate ido yang gotik kilau mamijam tungyeli heli ko sampai marsoba alai du kollau paulak koma di jaloma na pinijam mai pitoribana do nguruk parjul Allah bello rara to itorina lo do apala nasai ala na morai hote itorina muse ala na pugusoni ba inna muse mamka songoni do nang jol manwa taringot tuaka jabatan tuaka kehormatan tu arta na ni jalona torok mamakei dada be pasahapon na mangalehoni na menitipkan na palumehoni tu nasida alai nunga gabe jumago nasida gabe dibuat hamuliaoni tu dirina dungi di papudima debata hamu kadongan hinaholongan itu hata Yesus Kristus bui dui tertular nak tuhita kaparhubas songok kitao adok panurak madok. Salah satu godaan terbesar bagi seorang pelayan dalam pelayanan adalah mencuri kemuliaan Tuhan bagi dirinya. Godaan terbesar bagi seorang pelayan dalam pelayanan adalah mencuri kemuliaan Tuhan bagi dirinya. Hape di dok Tuhan Yesus do di Lukas 10 ayat 10. Molorung diulah kamu saluhut nani dokon na itu kamu dok kamu ma na poso na sohase adu kami itap ulaun na patut do huula kami. Pengambilan kemuliaan itu adalah pelecehan terhadap kemuliaan Tuhan. Bila ada pelayan yang mengambil kemuliaan itu bagi dirinya, itu sama dengan dia melecehkan kemuliaan Tuhan. Ala yakin doa dangadong di distrikon na songonia teh. Dangadong ate. Ala nama lodo amat taparesis laho mangajari hita. Sitiruan nading gadu dilehod hita. Pasahat tok kemuliaan ini wala tu dibata. Adong ko muse sahalak padita na peciu di distrik kontak pola huwot kudok warna. Diula do macay gudang patupaho bukwede ni hakabipi sampai mar nomor 200 sekian. Dilehon ibahe muse do bukulugu ni hakabipi daong na marsu sia dirina dui diula. Aledak pola diharapon ibada manang natitinaha, manang nabitangaha sia kakabipi. Tuk titip plastik pedak pola diharapon ibada. Kola bulus tu ibana madok bagi mulah Tuhan kemuliaan sampai selama-lamanya. Dak pola hudok war. Saudara-saudaraku, pemuliaan diri sendiri itu akan menghancurkan kita, akan mendatangkan bencana bagi kita. Ngatai ngot tukuk Babel, ngatai ngot Nebukadnezar, ngatai ngot Herodes, ngatai ngot Idi Amin, dan lain-lain dan lain-lain. Tetapi memberi kemuliaan hanya bagi Tuhan itu akan mengundang Tuhan pabaorhon mangusehon akka pasupasuna tuhita ido kurniaka inatta parupuan nakining ido nasida sayholade batama papuji-pujion nami kamu karena mulut dipatibul jol mahamuliaon di debata disima ro dame
Alai molo dileceh ka jolma hamuliaon di debata ala naing dus ibana doh debata madabu matudusa dungi berebut ma jolmai mangadudui mabuat hamuliaoni tu dirina sadiri disima dapat ketidakdamaian. Dunia akan menjadi dunia yang tidak akan pernah berdamai ketika manusia mengambil, menyerobot kemuliaan Allah itu bagi dirinya. Alani magabi roh Tuhan Yesus tu tonga-tonga ni portibion dilehon debata dilehon ibana mahosana gabe pardamiata tu debata ai ibana do pardamiata dung dipasada na duai jala ditaktangi dorpi parholangani ima hamusuoni ninna di Efesus 2 ayat 14. Dung dipitori debata dukon dipitori Tuhan Yesus akan porsia di bana mardame mahita dohot debata nang dohot dongata jolma ima pinabua ni surusuruani tu sadok portibion manangisi nama jalo Yesus mulak ma imago detai dungi gabi sudi ma jolma paulakon pasahaton hamuliaon holat tu debata dungi go dame ma portibion jala hita manuang disuruh debata gabi ula-ula nama buan dame tu portibion ala portibitan waing tung macedao siad dame sahalak ahli sejarah meneliti bahwa dari 4.000 tahun hanya 355 tahun saja dunia ini pernah mengalami keadaan tanpa perang frontal, dan itu pun hanya genjatan senjata ninna nasida iman amasa tongon waing songot tangyang ni inak padita tanak kini jale kungguguta do martangiang ang giat pemilu nanek patu paon nin beng pangsot tatu tahun naro terutama di masa-masa kampanyon asa sudi mai mardala di bagasad dami songoni nang proses pergantian kepemimpinan di HKBP di ujung di tahun 2024 naneng roon unang mamabuan kondisi na somardame alai hita manu yang disuruh laho pabuahon dame iman yang na ditagam debatasi yak kita kaparhubasna asalam tugugu na hita pasaorhon dame tamulai ma dame siak keluargata didok Bunda Teresa damai dan perang berawal dari rumah. Kedamaian dunia mulai hancur dari dalam rumah. Bila firman Tuhan tidak berkumandang lagi di meja makan keluarga, damai di bumi tidak akan terwujud. Alai ikosyak kita dumulaat, tajagahom madirita, sayunang biadok perbulat-bulato masa diakahuriak, macailas rohata, di 3 tahun na parpulion, songna macai menaksi tutudo huriat tehe. Apalagi di Bekasi onate kira swadonggo tarbigi manang ahado warni akka parbulat-bulaton ima ala adok kerendahan hati di patuduhon pimpinata menular mai tusudi hita akka parhubas di huriat tamulai mai siad dirita dungi tu keluargata karena perilaku masyarakat adalah akumulasi dari perilaku anggota keluarga. Jala dido amat tapadita Dr. Eka Dharma Putra nak kini mahina bahwa obat tidur yang cespleng ninaiwan bukanlah kasur yang berharga mahal, tetapi obat tidur yang paling cespleng adalah damai sejahtera. Alani pos rohanami terlububi di hamu akan ginami na aktif wope tetap hamu mangula di bagasar roh adame asabui hamu songo pidong rasau Raja Wali na soolu marnaluja melayani
jalabui nok modum nak pegudang tekanan psikologi dia kapelayani doh mahamu gawe anggota ni MPR modum Victor Renes itu. Tak mulai bahasa dirita tetap berhati damai sianima merambat tudonga sakoleha padita resort doho padita fungsional sianima merambat tu huria sianima tu masyarakat asa tutu nau tubuh Yesusi de tonga-tonga martua ma si buat damai ai guaro donasida anak ni dibata amin martanian mahita mulai Tuhan napa luas kami akan napa somodo keluarga sa distriko patupa perayaan Advent sadarion mau dia tenang dihatam urupi hami asal putiru hami ho asal pupature hami diri nami songon napa som mangalehon gumudak pakubasio tuak kanamet met kaum marginal asa marhiti itu paum muhame gabi parhubas na berhati hamba na bulus tulus makubasi guru pihami asalap tumakas sami gabi sibuat damai ditongan ni portibi nagok ketidakdamayano terlumubi di proses pemilu ni bangsa nami saya pakai hami sibuat damai pergugui hami asamar damai hami di diri nami di keluarga nami ditongan ni perhalado dungi ditongani huria nang ditongani masyarakat pasu-pasu mahuriaon nagabi bolaan amak sadarion pasu-pasu panitia nami sayho na mangurupi nasida asa tuksaut nasida majalo tohonani siakko urupi padita resok nami doho akadongan nami padita dison rap dohot sudi perhalado doho ruas nape marhubas di huriaon asalam rarat harajaumi labtabbana persea di huriam HKBP Jati Sampurnaon atong di homa hamudiaon rodi saliling nililinga hola di bagasan Kristus Jesus dohami martangiang tangi homa amin amin.